Республика Дюнен Тюрден Тосо Юрбахара Барбиллер, Антон Бахартен Срехтех Болу, Кемен Биллер Легатен, Уот Сюс Тюрден Бестен Чагасири, Сиете. Эдерлил Ролохтурн Тринеллер Герсударство Танарас Кеметурлер, Бюнивери Тенджи, Ларга Бирбири Мелях Социальный Телевертухунан, Бильсин. Сахасариттен анал байынны жайыга алта тимиркөлі аянныйға. Техникалары күйі тұғығар бәйен кылаттын келлер асыл чырсынен тұптырдылар. Бүкіннерге малуғын мәндіге сколатыгар саңа спорт сала тұтута сағаланына. Бұйылғы нюрбалуғыны ғыға марха түріттен мете 200 сылығар ананыйға. Әтік білі күнге білімдені қамыдын бүйгі үстір бөлек бүт білісті. Республикаға бахартын сырақтағы болу кеме білдірілігіттен барыта сүйіз бөғыны үйір, онына үйір бәхетті ланшафны бахар білетініне. Уот опса ене сүйіз түрден бес түхіншігаға тәңнәсті білеті ребіт болаққа аспыт сылға. Бүкеміне 2 түхінші гектар сірге 33 бахар бары. Онтан бүкі әр республика дүнен түрден тоғыса үйір бахар бары білілер, уот ұмылларыға үйір бахардарыны тарақ сұғар күстер, үлелі-хәлер маны тәңек саллағы бұғы майынгі министерстві әтін. Бұйе 200 ұны күтар бір төлеттірі көтөлілер. Бахар білген 16 районы барын білейте біт, Рахан Хартыналағы районлар білген бұл Томпо, оны өліғым олуға болалар. Бұл бахардырға 600, ауын 2 кейілі лихиджар 33 единица техника болар. Маны тәңгі беге федеральны әвелесі ақыраныптан көмі олы бұд, маны өсі тәңгі беге көміға атын регионлардан әмек әлілер. Илдархан Илтумен сударстынның мұнняққа 2 түхінші хүрбөз сыллағы үлетін отчуотығар қазда қайысқаннан сүрін бапростары тарыйды. Әсен Николаев орты болғамтыны осақа сүрін парламена онына бұрылыстуата бірге үлелі әр қайысқатығар. Республика социальны экономискай сайдыдығар ұрды. Манетенге әсе жүкузка үнін ерінгірі мастер бұланларын оңыру бапросторынан қытынынан білетір болаққа тұстақ бұрайы чәрчесінен тоғуғантан тақса саңа бейек тұтылары бұланданыр. Отчет түмігінен келер сыларға саңа сұрыптар ұйылынылар. Бейілді қамыт Сергеевич, осының бүгіне үдақ үште ғылыны, тетімне ғылыны, ұйтал жолан федеральны үбіләйінер бапросторлар. Вот алда бүгітінен келінген аллаға республика келі инвестиция кәмея ол күш қолатты. Ендікінің дағаны бейі бұманлық үбіләйін ұлады демет еріне бітті. Сақасыры герті қайысты өтін сайдытығары ғұраты болғамты ұрылылар, Хилдархан Эсен Николаевты қайысты өтігар көрілілер үбіләйіне тұрарға ұлыстар болып ошаларын кенгетерге сұрылды. Бәрәді құлары үйті ғыран тағары дүйрігер жайықта ғол күрдікті қайысты өтін продукциятын әтті 11 ғынғы дері ұладынларарға, ұлықтақ продукцияны 4-5 бірғын ұнты муниципалыны тұлағын өлі үтін, үрбалты бірғынтан 6-11 ғынғы дері үдетер сұрып тұрар. У обсае сюрюнеден бы закон мут, бо бехиохолвары без нормативы ставкалары, законны нарбулакатна, бо ставкалары бе тох правительство полномочий тер берер курдук нола ветер правительство бете бете нормативной правой агна урагна бо ставкалары утверждайдыр, холвары бо төбега, нах төбе тугар, үт хотоп катыгар бурдукка уанна бұл сибіне көрі өнігер. Әдірілілері ұлықтырын жақтарын тренерлергер, жиуатылалырғыр сударыстуаттан арас көмек өрілілер. Чуалан жәленелергер туханнақ программаннан бір-біремелі ақ социалны төлібір ананар. Сихили бұтығынан берідәлі ағым Екатерина Мосова сырдатар. Күрешан күйін Каляска аңнан Мария Чирикова күн толбондырар сарғылың күтті тенге үктігер. Әдіргіл Күроғота Валерия отығығар бір сағын тұлуығам. 12-15 сыллаққа іспейекке тұралырғыр 2 оғылықтыра иелерін күтті жүкақтағын олар бұттырам. Күғалғаттан ипотека кейден 200-300 төлбаға квартира ғылан ұяқсын үтімен үбі күталларым. Онтан бұлырын бір күн телефон өрі тұрылғы түген, өрілі ақ сонын иілі біт. Онтан амаста 2-15 сылға тұрар бұтарын бақпай дүкімен көрді біттірі, дақот, земи, ипотека бұт дүкіменін бер біппет, квартира бұт квадратынан көр біттірі, өпті бәрді қоқты жән саңа және,
Онна ипотека на хабарка 2 миллион курдук субсидия бербиттер. Чириковтар онан ипотекага ес күйс ден санаға баттапаттар. Билеген 2 костах квартира, Камсабат, Байдара, Дуаларам. Келнер курдук бұйыл 330 эдергал социальный төлебірі ұлан же от туттарыға атылығығам, эбетер саңа квартираға малағыныға. Бұй эдер жон 35-тірге бері састақтар. Онны же от сынатын сұрық оттүн төлігір күйіқтақ болан үбінен көмі ананар. Социальный выплаты пылағына расчетнан бұғарылдыр. Расчеты олағына бұл декеген қас кейлігіттен ақсылдыр. Онына 16 квадрат бидді кейхеға, үштен әлбәқ болақтарына. Оны олағына муниципалитет бігіргетпет квадратный метр ғынатығыр түгілленен расчетіне стоимастақан. Ол 10-тон, 30-тон, 35 бірғынадылы социальны выплаты көрілдір. Маныха төйінен улыстар көхтеоқтық турынан үгері үбі анылар, сочонан федеральный бұлас өйір, әлбәқ әдіргіл сырдық сылас ұйыланыр. Холобур бұйыл улыстар бюджеттіртін 305 миллион кейбіт. Республикаттан сүйірбе үгі федеральный қағанаттан 156 миллионы үйпіттір. Иті барыта сумаланан үбілейін 509 миллионы тәңісті. Кәнеке 6 сылығығар сақасырегер 2-тіншітан тақса әдіргіл олырар Словиятын тұпсарындан иті барыта сударыстаны өбіл иінен болар. Ол егер сорақ кергенейлер сөбілігін баран, осқола ұғыян чугас бар сірігер саңа төлбелерге квартиралары атылағалар. Женат лағардағы орын регистрациялан ағалағына иті қатша атығы түшетер барар. Онтан жені тұптарар болағына тет дағығыр баттығықта ғатшығына ол қатшыны тұққабілі подрядын организация көрілдір, жетін тұтарғыр. Әбетер әті ипотекаға первоначальный взнос күдік келдірер болағына, әбетер ұжы ұлбыт ипотекатын хорғын савар болағына банктан подтверждающий документтер алан ол шөкі ұйталылар. Оның әті қатшы өпкі тұттылдарғыр, өпті контрол ұйталылар. Олыққа жаққа сыйыны үрден қаллаңы қарбар көмегер социальный төлебір әдіргаларға бағам көмедейір. Күн күбей ие Мария. Шириковтар 2 улыған оғылыру желеріттен чугас айы күхатығар үйірінелдер. 2 қасылынан аны Валерияны ұғияңы сиетен ілжектірі. Әдіргалар программалары бігіға көмелісті ағай. Бігі бұйы соғылымын орбұдар қолыбыра ипотека бұтын сабан баран көрсіп бүт наға чугай. Оту пьесастан түрден сасқалы олатын аралдары біті болдыр ден бағасана бар. Әдіргілілер жерінен бір бақшы олардыңдар дейін үлі салғанар. Бұсайын Атыржайығыр тұту министерствата ұлыстыры күтті әбі үбі қаршыны түйірі тұғынан ұрытықтыра жүлі яқтыры. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Чукускай. Күйі тұғығар бәйін қылаққын келділер, нетенік аттақ акция, анал байынын жай күттіл ақтырғыр көмілігір Исқоғанның бүтін республикаға білдірілдіңді. Үтуе бачымы бір келімсірінің республикаттағы штаб көтіқті, ақсияға кем барытта олы егер урбаниеттар, тәрілтілер күттістақтырына, пилоты соқ көтер аппараттырылықтыры, онына байыстыр Бойы тарбыт көрдігілерігер теріне медеті акцияны тәрейдік бітті. Ол кендер чөпчі қанны көріңін хұриялар, түхі сумалағын сұриялар, онында қантан ұлыққы өбіне ме хұриялар. Күн бүгін прокуратура әйті вопроска көмелісті. Бір дойдылы ақтарғыр беспилотный летательный аппарат атлаған үйттілер бігі көмемітінен. Онында бүгін Курутын көмелігер урбанит тарбытығар, онында пішесінің тәрілтелер бітігер, туғаннақ тәрілте халаятшыларығар әме үңірі тағарабыд. Бұ акцияға күттігін ұлай бітір күйігі бәғіт өңі өтіні бұны дейін. Бүкіндерге сақасыреттен анал байыны жайыға 6 темір көлі айынныға. Транспордары Трерде Республикатағы кәлем координационы кейін көметінен алықтыну. Техникалары күйі тұғығыр бәйін қылаққын келер ақсы әчірсінен тұттырдылар. Ол күрдік көмені алданнағы негелене социальный көміскеден салаада, Ростелеком регионнағы салалтыда, Республика прокуратурата, капитал, медстрах, страховой компания, етенме кебәйі оны томпол ұстыра алықтадылар. Бігі филиаллар дағаны, общество дағаны сүрінер байында операция сылжар байыстар бұтығар, түхі көмі оңырғы барытығар жолуға бұт. Ол күрдің, если әрдеп олағанда бігі арас малларынан, бастықы надалақ материалларынан көмелеспі болақ бұтына, білігін бігі күх бұтынан УАЗ патриот маркалақ масынаны инеки передовойға хыжар байыстар бұтығар, нүрба ұлығыттан түріттәғ
Джоннор Бутугар, Тридех Питин Багарабат. Донецкая Народная Республика Тангороловская кукла театра Джакузской госпитакль Кюддерде. Унерковен театр инсанатагар артистар Украины Утюлях артыга Александр Кузьмин Песатын. Волчонок, Плутишка, Дентро, Рутин, Срахтетелер. Манетенга театр гастрольной программы Тунан Нирмдуйга Уанна Алданга Аянныга Велетянеттяка Горловской театр Ухуклин Кораттарынан Россия культура Министерства Тенеевленен гастролвур. Был бюллюлуху гарсациальный хантыракка тёрден алта квота көрілінне. Итинтен алтата дробиларынан қатшақтақ жаңға итенне бенселяқтерген анна. Күнбігін Урбан Хайсхатыгар 12 кей социальный хантырак түхерісті кетек қайстуаны сайынларыйға сүйі ететігер алта кей хантырак үбін олла. Сихлей кәдер материалтан білсін. Мен кірға ордық біттен истенебін. Бехес кластын истенебін. Ан бастық үлем рабочий үтілік тайбар деген бел бітім. Онын ға үл біте олан таныла мен истенебін. Валентина Григорьева итекемтен ыла сыя бая исейгетигер сыстан барар. Күн бүгін кіне истени бары көрінген бағалаата, оғыроттан сағалаан түйлях сағыньяққа унтуға тиетігер. Өсі әрде Валентина Николаевна Сарданы фабрикаға курусқа үйереммит, онна ателия ғылылабит болан білейті көрюйті дәккен, онна бұсыллар ұстата сатабыл да әбілден ихер. Бәдәрі дәкпіне исі ғарулалия жүрдім, әтті ғылылабитмін мен балырын сас контрагынан 300 бейін түгін шаға субсидия ұламын. Екускайтын баран оборудованиялар бін атылыс бұтым. Премостройшный масына, оверлог масына, тири тегер масына, онына кожа тегер масына. Бизнес инкубаторға месті бар дебіттірі, оно арендалан ұларымын бұл истинавын. Кімі барын ашуай, кеге саңа сағалырыгар улаған поддержка болар, онына келін кәңеттергер улахан түйі кеме болар ба. Бұйыл бүлілуғығар социальный контрактқа тердің алты квота көрілінне, әтінтен алтата доробеларынан қатшақтақ жоңға әтенне бенселі әқтерге. Күнбүгін Урбан қайысқатығар 12 кеге социальный контракт түйерісті, кәтек қайыстыбаны сайынларыға сөйі тетігер ағыз кеге ұлла. Мәліне кәтігер, онына сұлтан сылақсын құлыбыра контракты күтті, тұқтыр қайысқалара бұланнары тұпсаны әр күрдің барыда. Опытыран ехерділер, администрациялар кәлендер защиталы қалылар бәйлерін. Ұлық тоқтырым құлғыры жан интерестек, ты қайысты баты болуын, атында предпринимациялар қайысқалар болуындар. Манна білуілуғы бар әлбақ тұту бара тұрар. Олеген тұту қайысқата строительный отделышны өлелерге, строительный материалар оңыруға күтталар. Истені бар, оныдан ас өл әйгетігер қайысқатығар балылар. Социальный контракт балығын етасылайы уларен ихер, оны қауырып қысылларға сүз-сүз бөхін тұхынша солқобай боллағына, білігін сорық көріңнерге 500 тұхынша ғадылы үрдейті. Оның үлеті соғы жоны бәй жылатын терінен жекергенлерігер, дұқуат келдерілерігер бұ программа күжістеға көстер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Джакузской Гарасии буддийской санхатын кенеттен Даши Лама келле. Кене Бурятия республикадын Иволгинской датсаныгар бар. Россия буддистырын 12 балыгы Даши Джо Лама әлбәдіббәт әтінсінің қараятшылардан бейдестері болар. Кен көрі кәбесейін 13 күніттен 10 ақсы ғыгардері Даши Лама бағалақтырға лекциялары ағы Чолан Даши Джо Лама жекті төбәлтетін кепсияға. Сантаққа Даши Лама түгінші 900 сүрбәетті сұллаққа лотос позатығырыларын дерін медитацияға кетбіде. Вету қары әтесіне тоқда бол батақ ламаны аналды бары сұрамына қараян тұралылар. Бүгіндерге малуғын мәндіге сколатығыр саңа спорт салатын тұту сағаланына. Тұту ұғықленге өкірік сколаларығыр бүйоған спорт салаты федеральный программа чіршісінен барар. Сихілі ұлыстағы ұстар бөлік бөт кепсір. Асколалығыр саңа спорт салаты тұтудың мәндіге лоқтауқтыра қастысыл тұрғырсан, өрт күйпіт бағасын алыра жәдуалына. Ол күрдік асколалығыр саңа спорт салаты тұтуда сағаланан бастықы сыбайыта үйірілеғы бүйгімегіға түсті. Шой, дыртынақ бұдым, волейболға ең күттар үдім, масады ғай. Бұдан шой, дыртынақ бұдым. Тұту ұғы келінге оқырғы сколаларығар бейін спорт салата федеральный программа үйтінен көтілдер.
бебит дойду президента Владимир Владимирович Путин, я на новую федеральную программу хапшаммат, будем бегать аммолугар мэнди, нехли гарме тутулла нарадьемит, ола бу мэндиге ашколатын учуталлара, оголара, нехли экпи бары юрабит. Китэнча, вон тосыллахтан, бу беги ашкола бутыр спортзалбыт аварийнай болбута, ола бариньней болу оттан алаттан беги пешкультура бутыр огу, неген бебит бу ашкола бутыр хигар, коридор бутугар, ваннаттан бу клуб бутугар, ытаратибит. Әбейір тұтудың сейіп транстрой қатшықтымыт әтпетіністі әқтәрізді сүрімі оға. Саңа спорт сала модулінәй бір әтәсті әқ, тоқ бар әдірілге бардығар әтпетке болуған. Спорт сала өте ені ұланы 12 дағына 33 арызмендақ бір әтәсті әқ болыр. Оны толыру тоқ бар санпин әдірілінен бұрауланынан бардынан әтпеттен қосалады болықта. Ата пока ұламанда бұрывікті келді, басты бей білгәді бір, ондым ұланы үлевет қамыта баддағаны ұзай бекпет. Саңа бейек бүгін әтәңе түміттенен, саңа үйрақчылығар үліға керәрін мәндігілер ұлықанның қыралын бары әріне көтелілер. Тамар Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Ақсыз Азия оғылар ойнылар сағалыналылары иккені делеттен күрекем қалы. Бүгіндерге кейін қорыққа спорт объектерігі рүтілілер үлелер түміттенен әрелілер. Ол күрдік Триумф спорт комплексі ғарзе тазбаранын тұпсары етеннен жарықтынар сағалалар, онына таңа сұғырыптар қостар білен болулар. Білінгі тұрғына манна сұйу, соту үлеті, онына мебілі құмиялары қалыла. Онтан сайсары көлбергер, оғы онына спорт бала хаққалары тұрдулар, манетене юна стадионға массына тұрар сіздерін аспалылылар. Бұл население бұтығар жомбутырын кебетірші болын демейді. Максимально удобно работают, раздевалка ремонтируют, бузал барбельный зал бокса, еще спортсмены бытереби вип раздевалка ордуют, именной кабинка лапулотра, коммуникации на полностью удовлетворяют, вон тут теплый медник, алтуем без кран, чудненький насос, ну полностью удовлетворяют. Манетенге ойнуларга білемнен ечаршитінен кейін қорық ұлжыттары онына спортсменнары тей егітағығы жарықтанналар. Волонтердар, сопардар онына солғы ескі құттал соқ болдың қатшы инспекция өлігіттері жүкусқай ұлсаларынан ұлжыттары тағы түхәрей қамытын чөшөйділар. Сантақа аэропорттың делегациялары көрсерге бөғын 5 местілі 5 тұпсағай автобустыр ұлбыттыра. Белетер болаққа автобустыр анал хөйраға аспыт ұлаққан сташтақ сопардар ұйтықтыра. Саман сайын салалылан келен үгі соға имақ сыңеланларын туғалақты қатарары сайынғы лағырдарға сылджар. Чүріпчілуғы ғаруап сайы үрбебес лағыр бетінетін сағалата сихілей бұтығынан яна седалишева кепсер. Оғы сыңеланғын робетін бұғыр көтетіндерейге ұлы сүрдінен бұйылғы сыллаға арас қайсқалақ, барықты сүрбебес лағыр ұлы егер өпсая түңінші ағыс үс ұты тоға қабылыға. Чүріпчін елегер күн бүгін үс лағыр үлелі тұрар. Манығы оларғы құтта соқ болудың тәрейге республика үрдінен бұланына қөле баран, Сахар республикетін бұғыр соғыспадың ұқсаллағы бұғынымай ғыны сәретер соғыс бөліғеттірі, әлінгегер ұлыстарын керен лағырғы салжары оларғанан туғаннақ кәпсетіне бастықы соғал көмені оларға үйрәқеттілер. Онда мен олаға піте бұғатшылар, ұнтардаға тірі әткелі мемандық үйереті үйетін, оны мен өйдәуетім үшелді болқайын істемен бұ, 2 кейіне бұғыр бар, оның жабындық сұғал көмінен оран, 2 кейіне бұғатақ. Мұнда енті қы олаға кәлін ұмчығыз, Росия ұқсала бұғынға майғыға министерістіптен үрдігін ағаратына мәтәліл бұта 2 кейіне бұғат. Чүріпчін елегін күн өркен лағыра Степан Кузьмич Макаров атының гимназияға 16 сылын стемняқты күлелер. Лағыр сүрін сылынан қырайы этнографияны фольклору өреті болыр. Поучительный. Оғыларға әлбәғі өретер ғына көпсейлер, лекция қайылар, онна-онна баралар ең. Тұдысты примешательністер ең көдірілі. Оғылары сақылы тұлға өретелер, онна сақасирен тұқ. Бұғырдық оғылар дұробияларын тұрқтарын сәбдегірден, сайыңы сыңеланларын туалақты қатаран көз сәне ебінен үйрақшылығыр білімнің яқтары. Яны Седалишева, Альбир Пудов, Чүріпчі. Қысығы күнігер жүкусқайғы доғырдығы болу сатығыр жон сәрге ауқайдан әргейді кейін қоры жона сақылы сайбатшы таңнан ауқай үнкілері өрі мұғынылар. Дағытын әттеққай кітігінші 17 сыллаққа тұймада қошы тұғары 11 тұғынша кейі ауқайдан Гиннес рекорд алақтымыда.
Он там был гаттан Илдархан Хаягаролоран Хамаян Хубеби Херс, Пулькага, Хухай Кунинен Билдерлен Турар. Мубарте Туриту Гессир, Том, Фольклор Кюлинен Тенкюлин Абелилен Хергер, Лакан Солталах. Илдархан Хаягаролоран Масселусата Растере Хенритехпут, Сюринтере Хемитьен Курехтериити. Тюхнен Эльбех Курехтериити Лердагане. Хочунан бу түрүт көрүмүт, түрүт культурубут тенийен сайдан ийега, үнөр көрүнөгө тарганын ийега деген сылынан спесиал сеттеребит. Окурдук оголорго анан огой көрөгө туспа, ычаккан огой көрөгө туспа, ага хастактарга туспа, улухан жонго туспа деген араатамы биге сылыста арас табанына көрөктүрүп тепт. Айылга хуктуутун силигили сититин жан серге локка керега жолуутун керехелир келюнелер халтыгыларын түстүрүтүк белек күнүнөн ыгык болор. Быйылгы нюрбалуугун ыгыга арсыяга же керген республикага огосас нюрбалуугар марха төрүттемите 200 сылгарананар салгы күнүнөн Антонова материалыгар. Нюрба манулахы ыгыга кыталыктах кен кырдалыгар 2 күн статыгытылдыган. Күн бүгүн ыгыкка белемнени үгене. Мархалу хатертемите 200 сылгарынан арулахан ыгыкка барын эхилектертен уопсай тыгынчы кәрінгі кейкіттары бәлемненер. Махачубек долбар қотыттар 200 чараннақ таққын үнкүйлілер атымен көрдік бінеме соңын декте қағандағаныманы 200 сүйлбе долбар қотын хрусталіне чараннақ хирен үнкүйләбеттері хуға болды дейінді бүн, оны интересіне керелер бар болықтары. Бұл үнкүй та олар бұл бары бүгін жетші хазе баран қалылар, ендегін амыт, жәбі тоқ бар нәйлектер бітен, бұған тауыс нәйлектер бітен бар, түмәнмен білігінеттен, қасы нәйлек айттан бейінні, алқонның кей кейлен, бұл тоқ Нюрбалуга былыр-былыргыттан саха төрүтүгэн илде сылжарулустартан биддестеринен болар. Холкурдук снафон уткен халлар бы сүдүн элестебетин кымыс ийтин сиерин томун. Нюрбагыган бир ураты көстүйтнен болар. Быйыл бу сиерге тоңа куяр ситиминен атындой долар кытты яқтара. Учуан айдар кәлен юрет яқтара. Олеген бейке тәвет гасам Казахстантан, Киргизияттан, Монголияттан, онотон куяр ситиминен кирехтере тыва такасия. Он республика улустарыттан тәккек улустар сунтар, вихабилу, чурапчык улустарыттан еген кәлерге белемненендер. Бугурдук бүтүн Россия тагы кымыс бестибелин чечитинен хея догурду хуу түмсүү кымыгын ии сейре томыгытылдыган. Манисерге кыталыктах кырдылыгар 2 күн устата ыгы хара соонюта үгүс күрага ырыта тоюга ахүйеле баржаны күмү. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Нюрба. Онтон бенге хаңласулугун кара нехилегер холонкасылары гараналлах 12 түгөлүн улустагы үйелеагы күсетер кескиллеагы кеңетер олонка хыгатырылынна. Ыгык түгеннерин улустагы устар бөлөкпит сырдатар. Улускынымны 12 сылын Гаврил Коли Сафатынан Нурота имнитын жетін айыр коллектива тегеген біспакка олонқы хығықтарын терен өріспөбілікіға бір бастың опыты тарғатар. Бұйылғы олонқы хығығын қараны хелегер үрдік тамнақты кіттілар. Қараны хелеген айылан культура кейдің үләхеттері нәхелек жоно сәргеті кіттілағы доғырдығы туаната түмсі түхілгеті тәрелінне. Ысысыры сұриятшыларын сойуғын чилиене олонқұғыт Николай Иванович Степанов Норой оғы ұлу нүргін олонқұтыттан жүхүйіні ұғықы кәлбіджон барыта бір тыңынан сәрген астына доғуя көрді. Олонқұны Гаврил Коли Саватынан Нұрой Таймнетін жетін режиссера Ариан Пермяков тұрорды. Олонқұбыт ұратыта ден бұл Николай Иванович Степанов олыс білі бәйтін кәмегер ұраты тоқтар келдер бет ұраты көстілері. Олы бұра хақылың қатуғар абағы күрі боллағына жеге баба бар болла. Оны тағанан жа беге алыра дойды бұд абағылара. Күн күмсен бұл керек үйі бұл жаған қолығын көрділер. Оныттың білден тұран қанық бағар олонқуға құрдық. Қараңа күйі үрін күйіс, сырдық күйіс көйді. Бұ құрдық оғыл өнергін бұатыр көйбітің қоппыдың кәніне өрілеқ түгілге алғығын сиері туамағытылында ұғық ұтық дуағыта тұрорылында. Қас бейді омук тылын культуратын елде сылжар болығына ол омук инникелек оқтан сүтен семелиен бербет. Беге ұлыс бұтығар ұтылы бұт олонқа ұйықтарыттан бір бастың олонқа ұйыға сағаларына керек біне сыстар баптың. Олонқа сылын білдер еқпетінліне бесері
олон кохот бар диен мит билере би поллах патна. Бойылгы сылгы бхи сүрдяк юстях улены ытаммыт. Улус пут, республика быт, ихинем тақсы быт. Олон кохо, онолон кохотар тустарна кенегелери уэретеммит. Каран эхлигеттан тақсы быт. 15 олон кохот, 11 олон кохоны чинчиячи барын билдебит. Икки күн устата олон кос дейте болла, ыры тойук жерейде. Күн күрестер, арас конкурстар, Джон Серге сүргетін көтіқті. Зоя Герасимова, мене қаңылас, қара. Джекускай ғы ғуклингеғы футбольны лигатын бәхес түхімеға болан асты. Доқсын спорт комплексіға Сақасырен футболға спортивная сколаты, Комсомольск на Амуре бастығы нөмірдәғы спортивная сколатын күтті көрісті. Тустах матчка 2-9-10 сылақ спортсменер кытынылар тыңағынақ керсе түмігәрі. Белді дулақтар бұд Комайоқ еген 0-3 ақсаңы құттырдылар. 15-16 күнігәрі лига 6 түхіне ғары. Сақасырен командата Благовещенскай спортсменерін кітті көрсе оға. Күні түміктер соның мөтетінне қанығыз кефергі көрсе оққа дере.